Hola amigo, ¿qué haces por aquí? ¿Qué te trae esta visita, ¿Qué haces por aquí? Dime. Hola, hola Shay. Voy a visitar a alguien, pero tengo que pasar por aquí. No, te recomiendo que no pases. Es muy peligroso y te podría pasar algo. No lo hagas, no lo hagas. Nunca, nunca olvides que te va a pasar algo ahí. Ahí hay un hombre muy peligroso y es el malvado Cubierto. Ese te va a hacer daño y daña a la gente, quien quiera cruzar por ahí. Así es que no lo hagas, amiguito, no lo hagas. Sí, Shay, tengo que pasar. Tengo que ir a visitar a mi amigo. Tengo que ver la forma de poder pasar por ahí. Así es que me voy. No, no lo hagas. Te lo digo, te lo suplico, no pases. Te va a poder pasar algo y no quiero que te pase nada. Sí, Shay, tengo que entrar. Tengo que ver a mi amigo. De alguna forma tendré que entrar ahí. Hola, amigo. ¿Podrías darme permiso de poder entrar del otro lado del bosque, por favor? No vas a poder entrar. Este es mi territorio. Por favor, déjame entrar. No, nunca te voy a dejar entrar. El que quiera cruzar esta parte del bosque será cerrado en mi jaula. No intentes cruzar, porque ya te las verás conmigo. Si te veo pasar, te agarro y nunca te voy a dejar salir. Así es que te lo advierto. Nunca, nunca. Así es que regrésate por donde viniste, que no te lo voy a repetir 3 veces. Regrésate, regrésate. Regrésate por allá. Vamos, vete, vete, carrito, vete. Así es que adiós. No, Cubierto, no. Déjame entrar. Yo quiero pasar del otro lado. No vas a poder pasar. Vete, o te voy a encerrar en mi jaula. No te lo voy a estar repitiendo. Ya te lo dije, carrito. No vas a poder. Y si intentas cruzar, te voy a enjaular. No, por favor, déjame entrar. Ya me voy. Oye, Jay, tenías razón. Él no me deja entrar. No sé qué haré ahora. Tengo que cruzar de alguna forma, de una manera. Dame un consejo. Te recomiendo que no entres, carrito. Yo te lo dije y te lo advertí. No debiste haber entrado allá, porque ese malvado cubierto te va a encerrar. Y va a ser muy oscuro estar ahí en esa reja. Así es que regrésate por donde viniste. Es mejor que te vayas a tu casa y ya no vengas por aquí, porque si no, te las vas a ver en esa oscura jaula. Ahora voy a ir a ver a Cubierto. ¿Por qué no te ha dejado entrar? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres, Jake? ¿Qué quieres? Dime. ¿Qué haces por aquí? Te he dicho muchas maneras y de muchas formas que no regreses, así como el que acabé de advertir a tu amadísimo carrito. Así es que tú también regrésate o te las verás conmigo. No, solo quiero ver porque ese amigo quiere entrar a ver a su amigo del otro lado del bosque. No vas a poder, no vas a poder. Y así es que tú pagarás el pacto de... Te voy a encerrar en mi jaula. Ahora ven, te voy a llevar y estás atrapado. No, por favor, suéltame. Mi amigo quiere entrar del otro lado. Solo dale permiso, pero a mí no me lleves. Suéltame, por favor. No me lleves. Sí, vamos, te voy a llevar. Estarás en esa oscura jaula y nunca podrás salir. Ahora sí, te lo dije una y muchas veces, pero ahora tú serás el que estarás ahí adentro. Ese carrito se salvó, pero tú no podrás. Te lo advertí muchísimas veces y no me hiciste caso, pero tú estarás aquí. No, por favor, suéltame, no me hagas esto. Sácame de aquí, que alguien me ayude. ¡Alguien, ayúdenme!
amigo! ¡Jake! ¿Qué te pasó? ¿Qué haces ahí? ¡Suéltalo, malvado cubierto! ¿Qué le has hecho a mi amigo? Es que, vete, Carlito. Tú serás el próximo, porque en este bosque no podrás pasar. ¡Vete!